naggat.gl, Oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit maanna piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput AVS Sisimiuninngaanneersoq aamma KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Tassa angutit unammineranni KTVI finalimut angunnissaminut periarfissagissaartutut maanna inissisimavoq. Tassa pointit najoqqutaraluit I-69-ip ullumikkut GSS-imut ajorsarnermi kingorna allat unammisut angusaat isumalluutigisariaqassavaat finalimut angussinnaanissamut periarfissaqarniassagunik. Tassa periarfissaat annikittuararsuanngoqqavoq. KTVI unamminerit ilaanni pointimik annaasaqarpat I-69 periarfissaqaqqilissaaq, I-69-illu finale anguniassaguniuk unamminermi tulliuttuni tassa ajugaaginnavittariaqarluni. Aatsaannguaq kisianni pissanganartorujussuupput angutini naligiittut AVI, KTVI kiisalu GSS kikkut finalimut angukkumaarnissaat taanna pissangatitsisorujussuuvoq. Tassa ippassaq unamminerit killiffigalugit KTVI arfinillit pointeqarpoq. Taavalu GSS aamma arfinillit pointeqarluni. Taavalu I-69 sisamanik. Unamminerlu aatsaannguaq naammassisoq GSS aamma I-69, tassani GSS ajugaavoq. Taamaalilluni aamma finalimut angunnissamut aamma qanilliallalluni. Sulilu unamminerit ullumikkut aamma aqagu suli ingerlanneqaqqittussaapput, taamaattumik pissanganarpoq kikkut finalimut angukkumaarnersut. KTVI maannakkut pointimik ataatsimik siuaqqalaarluni arsamik aallartitsisussanngorpoq. Holdgruppip illuatungaanerugakkani iluatsinngikkaa maannakkut AVS-ip pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. Holger Petrussen. Aatsaannaq illuatungaaneroriarnermini iluatsitsinngereersoq. AVI, KTVI aamma pointimik pissarseqqippoq. Maanna sisamassaa pointinnallutik. Massakkut KTVI aallartitsissaaq. Suulut Petrussen. Natsit qulaatinngitsuulaarlugit. Tamarmik maanna sisamanik pointeqarlutik inissisimalerput. Arnat unamminerat tulliuttoq tassaavoq AVI-p Maniitsuminngaanneersup aamma PVN-ip Nuumminngaanneersup unamminissaat. Lars Peter Møller arsamik aallartitsivoq. Aamma illuatungaanerlualaavippaa. Johansinnguaq Kreutzmannip smashingaa. Lars Peter toraarlugu arsaq ingerlagami. Taamaalilluni Lars Peter Møller maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Holger Petrussen illuatungaaneruvoq, netsit attorneqarput. Taamaalillutillu KTVI pointimik pissarsitinneqarluni. Holger Petrussen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Tamarmik tallimaarput. Aap. Johansinnguaq Kreutzmann illuatungaaneruilluarpoq. Ivaansinnguakkut Mikalu imminnut nalunngitsorujussuussapput, ukiorpaalukasinngorpaat iligiittarlutik. Tassa ukiorpaalunngorpaat taakku iligiittarlutik KTV-mi arlaat aamma pissartaaqatigisarnikuupput. Aamma Kakkaak. Sakkortoorujussuarmik patikkaluarpaa. Aviissermiullu torrallallugu annaappaa. Illuatungaanerujaarneqartoq, iluatsinngilaarneqartoq. Maannakkut AGS pointinik pissarsivoq, tamarmik arfinileraarlutik maannakkut inissisimapput. Maannakkut AGS-iminngaanniit Johansen. Christian Johansen arsamik aallartitsivoq. Tassa uku unammisut aallartinnginneranni arsartut nerisarfianni arsartut assigiinngitsut oqaloqatigillattaalaarakkit unammersuarnerit sioqqullugit unammisarsimannginneq. Taanna iligiit arlallit amigaatigalugu eqqartorpaat, soorlu assersuutigalugu I-69 Ilulissaninngaanneersoq Qeqertarsuup Tunuani ukioq manna unammisassaqanngikkallaramik, taamaattumik tamanna malugeqqallugu eqqartorpaat. Tassa illoqarfiit sanileriit, imaluunniit inoqarfiit sanileriit Maniitsoq Kangaamiullu imminnut qaninnerat atorluarlugu AVE aamma KTVE ernani angutinilu imminnut unammillattaasarput. Tamanna aamma pissartanngorniunnerit tungaannut iluaqutigisassaqaat. Sungiusarsimasut unammivilluni misilittalaarnissaat pisariaqartinneqartarami. Taamaakkami. Netsit qulaateqqarluinnarpai maannakkullu AVS-iminngaanniit. Ole Egon Møller, Ole Egon Møller arsamik aallartitsivoq. Qummungaatsiaq pississinnarluni illuatungaanerugaluarpaa Mads Siegstad arsarli anivoq. Taamaasilluni KTV pointinik pissarseqqilluni maanna aqqanileraarpoq. Maannakkullu arsamik aallartitsilerpoq Rafael Rosing. Massakkut AVS. Arsaq pissarsivoq. Pissarsivoq. AVS arsamik aallartitsisussanngorpoq. Maannakkut arsamik aallartitsilerpoq Mads Siegstad. Mads Siegstad illuatungaanerugakkani sakkortunaarmagu KTVE pointinik pissarsivoq, maanna aqqanileraarput, AVS arfineq-pingasoraartut. Massakkullu Mika Olsen arsamik aallartitsissaaq. KTVE. Arsaq ingerlaarnermini unikaallattutut illuni nakunnattoortitsimmat KTVE pointimik pissarseqqippoq. Sangujoraalaariarluni unittuusigami. Mika Olsen arsamik aallartitseqqissaaq. Sakkortuullaagitsumik aallartitsivoq. Arsaq illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Team timeout, AVS. Arsarnerput nangerpasinnermik patittakkagut imaaliorusarpugut anisaqattaarpugut. Arsaq piumanerullugu modtagning qummut. Ila, saassussinerput sakkortunerusariaqarpoq, annaasissaqanngilagut. Ila, tamaat. Tamaat. Aamma. Qajassuarasi aamma. Kingumut eqqaaqqinneqarpoq. Modtagning. Ilannguaq Petrussen, AVS-ip sungiusaasua. Aamma nangaavallaarnaveersaarnissaq ilanngullugu eqqaasitsissutigivaa. Kikkummit uani pointinnassappat. Arsaq. Ala. Illuatungaanut pinngilaalaarpoq. Suli. Sakkukitsunnguamik illuatungaanut uteqattaartikkamikku. Angumeeqqarneqarpoq, suli ingerlavoq. Taamaattorli KTVI pointinik pissarseqqilluni, 15-eraarluni, AVS arfineq-pingasoraartoq. Arnat unammineranni PVN AVI-mut unamminermini 7-4-mik siuaqqavoq. Sakkullu, Jakob. Illuatungaanut patitsivoq. Angumeeqqarluinnarpaat. AVS pointinik pissarseqqippoq. Quliiluaraarluni. KTV 15-eraartoq. Julian Napaatoq aallartitsilerpoq. Arsaq nangaanarsinnaasumik ingerlaartillugu aallartitsisoqarmat Julian Napaatooq aallartitsimmat. Pointinnannermik tamanna kinguneqarpoq. Massakkut AVS. Sisamassaa arsaq attorneqarpoq. Taamaasillunilu KTV pointinik pissarsitinneqarluni. Jakob Thomassen massakkut aallartitsissaaq. Jakob ullut kingulliit aamma arsarluaqattaartorujussuuvoq. Uivansinnguaq Kreutzmann pointinnatsitsivoq. Jakob Thomassen, KTV, aallartitseqqissaaq. Lars Peter Møllerip illuatungaanuorlualaavippaa. Taamaalillunilu AVS pointinik pissarseqqilluni. 11-17. Jensinnguup sakkortuumik patikkaluarpaa. Kisianni AVS-ermiut annaallualaavillugu. Olga Petrussen. Arsaq AVS-ip attoreeraa. Animmat KTV pointinik pissarseqqippoq. Maannakkullu arsamik aallartitsilerpoq Suulut Petrussen. Oj. Maannappat. Johansinnguup netsit attorsimagai. Aana dommeriusoq Tobias Møller nalunaarpoq taamaasillunilu AVS pointinnatsinneqarluni. Maannalu AVS aallartitsissaaq. Aamma una pinerliorneqarmat AVS pointinik pissarseqqippoq 13-eraarluni, KTVI 18-eraaqqalluni siuaqqasoq. Arnat unammineranni sættimi siullermi PVN 12-eraaqqalluni siuaqqavoq, AVI arfineq-pingasoraartoq. Sakkortunngikkaluamik arsaq inissilluarluaannarlugu Johansinnguaq Kreutzmann pointinnatsitsivoq. Massakkut Holger Petrussen, KTV, aallartitsissaaq. Holger aamma tassa ukiorpassuit volleyballertartuuvoq. Mika Olsen pakasaallualaavippoq. KTV 20-ssaa pointinnatsillugu. 20-13 massakkut. Takkaak sakkortungaatsiartorsuarmik. Aamma. Smasherneqartoq pilleriiginnarnik. AVS-ip angumeqqaqattaarpaa. Kikkummita pointinnassappat Ivan Singua Kreutzmann. Arsartuilaattoqaaginnarlugu. Pisoq kisianni arsaq anivoq. KTV 21-ssaa taamaasilluni pointinnappoq. AVS 13-eraqarpoq suli. Holger Petrussen aallartitsivoq. Takkaak. Tassa. Ivan Singua Kreutzmannip smasherlualaavippaa. Tassa ippassaq KTV 22-artillugu. Ippassaq unamminermini Ivan Singua marloriarluni kampen spillerinngorsimavoq. Tupinnanngilaq. Dommeri toqqaasarami. Unimmilluartumik. Tupinnarpallaanngilaq Ivan Singuup taamatut toqqarneqartarnera. Assorujussuaq pikkorippoq. Massakkullu AVS aallartissaaq. AVS pointinik pissarsivoq. 14-22. 15. 15-22. Arsaq angumeqqarneqareerluni illuatungaani pisoq AVS periarfissarsiorpoq. Jensenip sakkortuumik smasheraa illuatungaani tigulluarneqaraluarpoq. KTV-ip pointit marluk amigaatigivai uani sætimi ajugaasuunissaminut. Assiillualaavittaramik. Ivan Singuup illuatungaaneruakkani iluatsinngilaarpaa. Aajuna. Arsaq avataani animmat. Una titarneq tungujortoq. Avaqqutilaalaalaannguarlugu. Arsaq tuppoq. Ole Egon Møller. Aallartitsissaaq. Jaakuaqqap sakkortulaamik pasippaa. AVS pointimik aamma pissarseqqippoq. Massakkut 23-17. AVS 17-eraarpoq. KTV 23-eraartoq. Ala. Aamma AVS pointimik pissarseqqippoq. Inissilluaralu Holger Petrussen tunuani arsaq inisseriaramiuk. Ole Egon Møller maannakkut arsamik aallartitsivoq. Tassalu setbold KTV-ip maannakkut pissarsiarivaa. Maannakkullu arsamik aallartitsilerpoq Afan Rosing. Taanna aamma inuusuttuarannguarpasippoq. Ai. Tassalu sætimi siullermi KTV 25-18-imik ajugaavoq. Taava una malinnaaffigisarput qimaallalaannguariarlugu assiliivik illuatungaanut saatiallakkutsigu uku unillatsiarneranni arnat unamminerat tikilaassavarput. Unammisut tassaapput PVN Nuumminngaanneersoq. Taakku taartunik kiateqarput, tungujortunik kiatillit tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersoq. Uani unamminermi AVE kinguaqqajuarsinnarluni maannakkut uani unamminermi siullermiugunartoq siuarpoq 17-eraarluni, PVN maannamut 16-eraaqqasoq. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aammalu pointinnassutaasumik tamanna naammassineqarluni AVE 18-eraarpoq, PVN 16-eraaqqasoq. Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitseqqissaaq. Tassa Nunnu Kreutzmann sakkortuumik aallartitsisarami. Tamatumuunali nitsit qulaannagit taamaasilluni PVN pointinik pissarsivoq 17-eraarlutik. AVE 18-eraaqqasoq. PVN arsamik aallartittussanngorpoq. Christiane Mikaelsen arsamik aallartitsivoq. Arsaq angumeeqqarneqareersoq illuatungaaneruneqartoq qanormita naammassineqassava? Ai. AVE pointinik pissarsivoq. 19-17. 19-17-eraarput, AVE Maniitsoq. Belinda V. Langep illuatungaaneroraa. Katrine Lyberth. Illuatungaaneroreersoq. Pakasaassutaasumik illuatungaaneruneqarmat. PVN pointinik pissarseqqippoq. Cecilie Holmgaard Nielsen. Naa, Karoline, aap, Cecilie Holmgaard Nielsen arsamik aallartitsivoq. Katrine Lyberthip illuatungaanerulluaraluarpaa assarluarneqarlunili. Sisamassaa arsaq PVN-iminngaanniit attorneqarmat. AVE pointimik pissarsivoq. Første dommeriuvoq Pernille Rosing Olsen. 20-18. AVE-mut. Taava uku angutit unammisut malinnaaffigisagut unammineq nangissallugu maanna piareerput. Eqqarsattaajumaarpagut ikkua unammiffiup aappaani unammisut qanoq ingerlanersut maanna sætsit aappaanni KTVE aamma AVS unammissallutik piareerput sætsimi siullermi. KTVE 25-18-imik ajugaavoq. Pointi siulleq maannakkut KTVE-p pissarsiarivaa Mika Olsen aallartitsisoralugu. Mikalu maannakkut arsamik aallartitseqqilerpoq. Kukkinaartoorlugu tunniunnerlukkamiuk taamaalilluni AVS pointimik pissarsivoq. Arnat unammineranni AVE 21-20-mik siuaqqalaarpoq. Maannakkullu AVS arsamik aallartitsilerpoq. Juliane Paatooq aallartitsereersoq. Illuatungaaneruarneqarpoq. Ujuansinnguaq Kreutzmannip illuatungaaneruakkani iluatsinngikkaa maannakkut AVS pointimik pissarseqqippoq. 2-1-imik siuarluni. Juliane Paatooq. Aallartitsivoq. Holger Petrussen. Illuatungaaneruarneqartoq arsaq anivoq. Unammisut naligiilerput tamarmik marloraarput. Ulloriaq Berthelsenip illuatungaaneruakkani iluatsinngimmagu. Taakku Aap Thomassen. Tamarmik marloraarput. Itsi attorneqarsimavoq. KTV-miit taamaalilluni. AVS Sisimiut. Point ataatsimik pissarsipput pingasoraartik KTV marloraartoq. Ulloriaq Berthelsen arsamik aallartitsereersoq. KTV periarfissarsiorpoq. Arsaq anivoq KTV pointinnassutigisaanik. Arnat unammineranni sættimi siullermi AVI PVN-imut 25-20-mik atsiarluinnaqajugaavoq. Maannakkullu Sulu Petrussen arsamik aallartitsivoq. KTV-lu aamma pointimik maannakkut pissarseqqippoq. Tamarmik pingasoraarput. Sulu Petrussen aallartitsissaaq. Lars Peter Møllerip illuatungaanerulluarpaa. Pointinnassutaasumik tamarmik sisamaraarput. Lars Peter Ilulissarmiuuvoq, maannali Sisimiuni najugaqarluni AVS-imi unammeqataavoq. Aallartillualaavippaa arsaq anissanersoq isersimassanersorluunniit nalorninartumik ingerlatillugu, taamaalilluni AVS pointimik pissarsitippaa, tallimaraarput arlatik sisamaraartut. Holger Thomassen. Sakkortuumik patikkaluarpaa. Arsaq ilaa attunngilaalaarlugu. Netsit attorneqarpaat naamik. Arsamuna netsit attorsimagai taamaalilluni aajuna. Netsit aaleriaallammata arlaannik attorneqarsimasorigaluarakkit. Kisianni tassa AVS pointimik pissarsivoq arfinilissaa. Lars Petersen aallarteriakkani sakkortunaarmagu KTV maanna tallimassaa pointinnappoq. 5-6. Holger Petrussen maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Aamma eqqarlugu illuatungaanerunneqareersoq Johan Simon Kreutzmann sakkortuumik patissivoq. Aamma tamatumuunalu iluatsillugu. Unammisut naligiilerput tamarmik arfinileraarlutik. Holger Petrussen. Illuatungaanerunneqarpoq, iluatsinneqarpoq Ulloriaq Berthelsenip. Illuatungaanerunneqarnermini netsit attoqqillillugit arsaq ingerlaarnermini akunnattoortitsimmat AVS pointimik pissarseqqippoq arfineq-aappassaa. Arsaq anivoq. Taamaasillunilu AVS aamma pointimik pissarsilluni. Arfineq-pingajussaa pointimik pissarsillutik. Pointit tingaasutaasut marluujuarnissinnarput. 6-8. Aamma iluatsippaat. 9-6. AVS qulingiluaartillugu massakkut aamma aallartitsissapput arsamik. Christian Johansen arsamik aallartitsilerpoq. Johan Singvak Kreutzmann kakkaak sakkortoorujussuarmik masserivoq. KTV arsarluarpoq. Kinguaqqalaaruarput 7-9. Johan Singvak massakkut Kreutzmann aalertitsissaaq. AVS pointit maanna pissarseqqippoq, maanna quleraarput, KTV arfineq-marloraaqqasoq. Sakkortuumik patinneqartoq. Assersuaramikku. Ole Egon Møller. Arsaq unammiffiup aappaaninngaanniit uku unammisuusut nikorfaffiannut pigaluarmat. Pointinnannertaqanngitsumik unitsitsillatsiartoqareersoq. Ole Egon Møller maannakkut arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Michael Jaakuaqqamut torrallalluinnartussaarlugu. Jaakuaqqap. Taamaattumik KTV pointinnapput massakkullu Rafael Rosing aallartitsissaaq. Rafael Rosing ukioq manna 20-nik ukioqalertoq. Suli ukiorpassuarni unammisartuussagunarpoq. Illuatungaanut tummarmat. Uani pissinnerup kingorna. Aajuna. Taamaasilluni KTV pointinik pissarsivoq, tamarmik quleraarlutik maanna naligiilerput. Aammalu aqqanilissaa maannakkut pointinik pissarsillutik. Rafael Rosingip aallartitsisarnini ingerlappaa suli. Tamatumuuna aamma iluatsillugu. Arsaq nalornisoornarunartumik ingerlagami anissanersoq isersimaannassanersorluunniit nalorninarluni. Uanga anilersorigaluarakku. Uattaaq. Anivoq. Massakkut anilluni. Tassa AVS taamaasilluni aqqaneq aappassaa. Aqqanilissaa pointinnappoq. Point ataaseq nikingassutaavoq. Jaakuaaq Petrussenip. Thomassen. Thomassenip illuatungaanuukkani iluatsinngereeraa, tamarmik aqqaneq marloraarlutik maanna naligiilerput. Arnat unammineranni AVE arfineq marloraaqqalluni siuaqqavoq. PVN pingasoraartoq. Sætimi siullermi AVE ajugaanikuuvoq arnat unammineranni. Uani Jaakuaqqap inissillualaavillugu patippaa. Maannalu Mika Olsen, KTV Kangaamiut, aallartitsissaaq. Taava unamminerit malinnaaffigisagut uterfigilaarutsigit uku unammisut naammasseriarpata. Unammisut malinnaaffigisassavut aamma pissanganassagunaqisut tassaapput AVE aamma GSS angutit. AVS pointinik pissarsigamik aallartitsissanngorpoq, tamarmik 13-eraarput. Julian Napaattooq maannakkut arsamik aallartitsivoq. KTV-lu maannakkut pointinik pissarseqqippoq. Jaakuaaq Thomassen, KTV Kangaamiut. Aallartitsivoq. Holger Petrussen smasherilluarpoq. Uanga KTV-ermiut tassa imminut ilisarisimalluaqqissaaramik assorsuaq arsarnerat. Arsartarnerat ingerlalluarparput. Aamma illit oqarnittut maanga træningskamperiallattaarneq taanna immaqa tuaqutigilluartaramikku. Taava tassa KVK Ataasinngormat unnukkut ataatsimeersuarmat ilisimatitsissutigineqarpoq utoqqasaat unammiuaarnissaat ukiamut Ilulissani piumaartoq. Pissanganassaaq aamma taanna. Suu. GSS-ermiut qungujulallutik angutitaa oqalupput. Ukioqqortulaaq titeramik. Immaqaluunniit tamapajummik utoqqasaat unammeqataajumaarput. Tassa utoqqalaarpassuit massakkut uani ilaanngitsut. Aamma tassuuna neriuuteqalersitsuarput peqataaqilersinnaanissaanik. Immaqa tamakku uagut. Uivansinnguaq Kreutzmann smasherilluarpoq. Taamaalillutik KTV maannakkut 17-inik pointeqarput. Rafael Rosing. Arsaq anivoq. Anisorigaluarakku. Teqeqquanut nakkaami. Teqeqqorpiarpiannguani. Suu. Lars Peter Møller maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Netsit qulaatilaarlugit. Uivansinnguaq. Sakkortunngikkaluamik inissilluarluaannarlugu. Uivansinnguup tassa periarfissaq takugaangamiuk arsap inissinnissaa nalornisigineq ajoramiuk. Assorsuaq pikkorippoq. Aamma ilimagereersinnaavarput nunanut allanut unammisartunik toqqaasoqarpat. Ilimanartorujussuuvoq Uivansinnguaq toqqakkat akornanniikkumaartoq. Kisianni tassa corona pissutigalugu unammiarsinnaanerit killeqangaatsiarput. Uani Uivansinnguaq Kreutzmann aamma smasherilluataartorujussuuvoq aajuna. Assersuut seeriartut avaqqullugit. Namminerlu aamma massakkut aallartitsissaaq Uivansinnguaq Kreutzmann KTV Kangaamiut. Inissisimanerat uani AVS kukkusimagami. Taamaalilluni aamma KTV pointinngorpoq 20-raarlutik. Tassa nunanut allanut unammisartut 2019-imi unammiartinneqarnikuupput arnat Luxembourgimut angutit Savalimmiuniillutik. Kisianni tassa Qeqertarmiut unammiuaartarnerat Island Games ukioq manna aamma pisussaagaluaq taamaatinneqarnikuuvoq, tuluit qeqertaanni Guernseymi pisussaagaluartoq. Tassani aamma kalaallit volleyballertartut peqataanissaat naatsorsuutigineqarnikuugaluarpoq. Qaqugugaluarnersoq corona akornusersuivallaarunnaamippat taamatut nunanut allanut unammiartarnerit nangeqqissaajunnarsippput. AVS 18-eraartittoq aallartitseqqissapput, pointit ingassutaasut marluinnanngorput. KTV maannakkut 21-ssaa pointinnappoq. Unamminerup arnat unammineranni AVE siuaqqalluarpoq 17-7 maannakkut. Takkak. Sættimi siullermi nalinginnerullutik ingerlagaluaramik. Rafael Rosing. Artillu qulaatinngilaarlugit. Sakkullu. Nummer 5. Tassa maannakkut aallartitsisoq Mads Siegstad. KTV-lu maannakkut pointinik pissarseqqippoq. Pointit marluinnaat amigaatigilerpaat. Nakuaq Thomassenip arsaq inissilluarluaannarlugu. Illuatungaanooreermagu. KTV 22-ssaa pointinnappoq. Soorlu annaaseriallaqqipput. Ai. Smasherlualaavippa Ulloriaq Berthelsenip. Ulloriaq arsarluaqattaarpoq aamma. Pointerpassuit pissarsiarivai uani unamminermi. Juliane Paatooq maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Holger Petrussenip illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu AVS pointinik pissarsivoq. 21-ssaa maannakkut pointinnallutik. Juliane Paatooq arsamik aallartitseqqissaaq. Arsaq angumeqqarneqaqattaarpoq suli ingerlavoq. Suli. Ulloriaq Berthelsen smasherigaluarpoq. Arsarli anivoq. 23-21. Massakkut Jakob Thomassen aallartitsissaaq. Nateq allarterneqalaarallassagami. Kiagungaatsiaramik maannakkut arsartut. Natermut arsamik angumerseriaalluni tinginermut nateq masatsertarami quaattoqarsinnaagami taamaattumik allarterneqaqqaalaarallarpoq. Jakob Thomassen arsamik aallartitsivoq pointinnassutaasumik. Tassalu setbold. Uani arsaq ajugaasutigunikku. Una set ajugaasavaat. Taamaalillutik 2-0-imik siuartik. Jakob Thomassen aallartitsilerpoq. Aamma kukkuaat tigunerlullu akiatungaaniit taamaalillutik. Tassalu setit aappaanni KTVI ajugaavoq 25-21. Taava illuatungaani. Illuatungaani unammisut suli setit aappaanni ingerlapput. 22-8. Anisimavoq. 22-9. Assiliivik illuatungaanut saatiallalaannguariarlugu. Ukua unammineranni pointit kingulliit, uani setsimi pointit kingulliit unammissutiginerat takusaqarfigilaassavarput. PVN pointinnappoq qulissaa. AVE 21-aaqqalluni siuaqqalluartoq. Setsimi siullermi nalinginnerungaatsiarnikuugaluarput. PVN quleraaqqavoq. Belinda V. Lange maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aammalu AVE pointimik maannakkut pissarseqqippoq. 22-ssaa pointinnalluni. Katrine Lyberth arsamik aallartitsilerpoq. Sakkortulaamik. Suli pointinnanniarlutik ilungersorput. Angumeqqarneqarpoq. Suli ingerlavoq. AVE-li maannakkut pointimik pissarsivoq. 23-ssaa pointinnallutik. PVN-iminngaanneersut sisamassaa arsaq attormassuk tamanna AVE pointinnassutigivaa. 22-10. Katrine Lyberth arsamik aallartitseqqippoq. Pointinnassutaasumik. Anigaluarpoq. PVNR-miut arlaat attorsimagamiuk. Arsaq. Nitsi attorneqarami. Tassalu 25-10 sætsit aappaanni. AVE ajugaavoq sætsimi siullermi aamma ajugaanikuupput, tassalu sætsit pingajuanni AVE ajugaasinnaaguni uani unamminermi ajugaassaaq. Taamalu finalimut angussinnaanissaminut suli periarfissanik aamma pitsannguallatseqqissallugu. Unammisut malinnaaffigisagut angutit KTVE aamma AVS unamminerup ingerlanneqarneranni sætsit pingajuanni aallartinniassammata aana dommeriusoq Tobias Møller siggarluni nalunaarpoq. Unammisuusussat maanna avalassasut. Dommerip inissisimanerat misissorluariarlugu. Taava AVS aallartitsissaaq, aallartitsisorissallugu Julian Napaatooq. AVS Sisimiut. Tassa uuma sætsip siuliata naalernerani eqqartutsiarpagut nunanut allanut unammisartoqarnikkut pisartut assigiinngitsut. Tassa angutit nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat Danmarkimi najugaqarami taavalu corona pissutigalugu nunatsinnukassaguni pinngitsoorani ullut 14-it mattusimaqqaarallartussaassalluni. Suliffimminut tiiminik tamanna aamma nunattaata annaasaqaatigissagamiuk taama sivisutigisumik nunatsinniissagaluaruni. Taamaattumik najutinngikkallaannarpoq kisianni aallakaatitagut YouTube-imut ilioqqarneqarput. Taamaalilluni aamma sungiusaasuusut isiginnaarsinnaallugit. Ulloriaq Berthelsen smashiillugu alaavissorpoq. Tamarmik ataaseqarput. Namminerlu Ulloriaq Berthelsen aallartitsissaaq AVS Sisimiut. Ivantinnguaq Kreutzmann illuatungaaneruvoq. Angumeqqarpaat. Qummooriarneqartoq, qummoorpallaalaarneqarmat AVS pointimik pissarsivoq. Henrik Martinsenip arsaq inulaarmagu. Inuusuttuaqqat ilaat aamma AVE KTV-minngaanneersoq maanna isersimatinneqarpoq. Ujan Singuamaasiit sakkortuumik patillugu inissippaa. 2-2. Rafael. Henrik Martinsen. Henrik Martinsen aallartitsilerpoq. Holger Petrussen inissilluarlugu. Taamaalilluni KTVE pointimik pissarsivoq. Pingasoqarput. AVS marloraartut. Henrik Martinsen arsamik aallartitsivoq. Uani takusartakkagut nukiit annertuut atortarpaat taamatut sakkortuumik smasheeriaraanni pissutigalutik. Assorujussuaq Johansinnguaq tassuuna nukittuffigivaat taanna periuseq. Lars Peter Møller maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ja. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Aamma. Aamma ikaaqqarluinnarpoq. Sisamassaa KTVE taamaasilluni pointinnappoq. Arsaq nitseqaavani uninngatingajattariarlugu tassa nakkartarami. Holger Petrussen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Pointinnassutaasumik aamma. Ullumikkut unamminerit tassa pissanganassapput qanoq inissinnissaat aqagu unammineq kingullermi. Kikkut anguniunnissaat finalimut pissanganassaaq. Pissanganartorujussuuvoq GSS-ip aamma AVE-p unamminissaat, uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq pingasut missaanni aallartittussaq. Tassami GSS ajugaariataasagaluaruni finale soorlu qulakkiippajaassagaa. Aap, kisianni AVE aamma pikkoreqaaq. Suu. Assorsuaq. Immaqa sætsit tallimaalluunniit aqqusaariaannaavaat tulliuttut. Taamaariaannaavoq. Pissanganassaqaaq aasiit. AVE assiillualaavipput. Uani. Maanna sisamassaa pointinnapput KTV arfineq-marloriaqqasut. Christian Johansen, AVE aallartitsivoq. Johansenguaq Kreutzmannip illuatungaanuukkani iluatsinngimmagu AVE pointinik pissarseqqippoq. Christian Johansen. Arsaq anivoq, taamaasilluni KTV arsamik aallartittussanngorluni. Johansenguaq Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Ai. KTV pointinik pissarseqqippoq. Qulingiluaraarluni. Uani AVS-ip tuneriakkani nangaanartumik tunisooramiuk. Taava Johansenguaq aallartitsivoq. Aamma angumeqqarlugit illuatungaanerpaat. KTV pointinik pissarseqqippoq, taavalu team timeout. AVS-iminngaanniit piumasarineqarluni. Pointit tallimat tikingassutaalerput. Arnat unammineranni PVN Modtagninginaasiit aatsaat aallaqqaataanilaariarlugit. Ole Maasi isuatigut saassussissaa taava. Taava illoqeqqatigut. Ingerlaannaq, ila. Aamma. Modtagningi qummuinnarlugu aamma. Ja. Taanna oqaaseq alanngaarsinnaanngorlugulu. Suu. GM naammassiniarunarparput. Tassa timersuutini assigiinngitsuni taaguusersueriaatsit amerlasuutigut qallunaat oqaasii atorlugit oqaasertalersugaasaaramik. Kisianni tassa qujanartumik oqaasileriffimminngaanniit suliniut aallartinneqarnikuuvoq timersornermi taaguutit pisortatigoortumik kalaallisut oqaasertalersorlugit isikkamik arsaannermi taaguutit pisortatigoortumik kalaallisut oqaasertalersorneqarnerat ungasissorsuunngitsumi oqaasileriaffiup nittartagaatigut alakkarneqarsinnaalernikuuvoq. Tassa timersornermi oqaatsit qallunaat oqaaserpassuit atorneqartarmata soorlu masserpaa. Suu, tuluttuuminngaanniit. Suu. Kisianni aamma oqaatsit ilai kalaallisuunngortinngikkaluarlugit nunani tamalaani imaluunniit oqaatsinik atuinermi taaguutaat ilaatigut atuinnartinneqartarput soorlu smashi taanna. Suu. Immaqa nunarsuaq tamakkipajaarlugu assigiimmik Oqaasii taanna atorneqarpoq tuluit oqaasiat. Kisiannimi ila patitsinerallartaavugut. Suu, tassa. Aamma allatut paasineqarsinnaagami taanna patitsineq. Kisianni tassa timersorneq uani volleyballip ingerlanerani patitsineq neriuppunga tassa paasilluarneqartarsimassasoq. Aap. Johansinnguaq Kreutzmannip illuatungaa anooriakkani iluatsinngereeraa. Avias pointimik pissarseqqippoq, arfinilissaat pointinnallutik arsarli anivoq. Taamaalilluni KTV maannakkut 14-eraarpoq. Avias arfinileraaqqasoq. Rafael Rosing aallartitsivoq. Paatsoorpoq. KTV-minngaanneersut arsaq attoqillareeraat animmat aajuna. Taamaalilluni Avias pointimik pissarsivoq. Maannakkullu arsamik aallartitsivoq Mads Siegstad iluatsinnaguli. Iluatsinngitsoorlugu. Illuatungaaninngaanniit, KTV-minngaanniit aallartitsissaaq Mika Olsen. Aamma unammisarnermini qasseerarluni patitsisimassanerpoq. Aap. Avias aamma pointimik pissarseqqippoq. Arfineq-pingaseraarlutik Julian Apattooq maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. 8-15. Inoqanngitsumut. Inissilluinnarlugu Julian Napattuup arsaq inissilluarpaa. Taamaasillutillu AVS pointimik pissarseqqipput. Qulingiluaarlutik. KTV maannamut 15-eqaqqasut. Lars Peter Møllerip illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu maannakkut KTV pointimik pissarseqqippoq. Jaguar Thomassen. Torrallallugu. Christian Johansen smasherilluarpoq. Massakkut Ulloriaq Berthelsen, massakkut aallartitsissaaq. AVS Sisimiut. Holger Petrussen assersuarneqareersoq suli KTV periarfissarsiorpoq. Kingullertigut AVS-iminngaanneersut asseeriarluaqattaareersut. Uani smasheriarneqartoq. Iluatsinneqanngilaq asseeriartut immaqa apaqquteriarnermut. Suu. Arsaq anisikkamiuk. Aana, uani iluatsittorujussuuaa. 17-11. AVS tassa isumaqarpoq Arctic Volley Sisimiut. Arctic Volleyball Sisimiut. Taavalu KTVE tassa Kangaamiut Timersoqatigiiffiup volleyballtimut immikkoortoqarfia. Steffikkut aallarnigaat. Tassa 86-imi eqqooqaaq taanna. KTVE aallartipparput taamanikkut. Katersortarfinnguami tassanngaasarluta ingerlattarparput. Taava kingulliinnaq timersortarfeerartaamata volleyballtertarnerat qummuinnaq ingerlanikuuvoq. Lars Peter Møller illuatungaanooriakkani iluatsinngikkaa KTVE pointimik pissarseqqippoq. Assaam nunaqarfimmi sammisassaqartitsiniarnermut Kangaamiut timersortarfeerannguat iluaqutigineqartannguatsiaqaaq. Suu tassa iluaqutaaluartaqaaq. Ole Egon Møller, illuatungaanoorsoq, Johansinnguaq Kreutzmannip illuatungaanoorpaa kunnattoortitsiffiusumik. Pointimillu pissarsiffiusumik. Tassa halleqartaanngikkallarmata. Tassani katersortarfimmi volleyball taavali isikkami arsarneq ingerlattarnikuuarput. AGS paatsooqatigiimmat KTV pointinik pissarseqqippoq. Tiivassaat pointinnallutik. Massakkullu Holger Petrussen. Aallartitsissaaq. Arsaq aninani tussimooq. Taamaattumik AGS pointinnatsinneqarluni aajuna titarnerup killarpiarpiannguanut arsartuppoq. Mads Siegstad inissittuaramiuk. Unali anivoq. Taamaattumik KTV pointimik pissarsivoq. Johan Singua Kreutzmann arsamik aallartitsilerpoq. Arsartunik taarsiisoqarpoq. KTV-mi maannakkut isersimatinneqarpoq Jens Jørgen Petersen, nummer 1-imik kiatilik. KTV uani unamminermi ajugaanissani qanilliallaqqippaa. Pointit pingasut amigaatigalugit. Titarnerup killerpiarpiannguanut arsartummat AVS pointinik pissarseqqippoq. Arnat unammineranni PVN sætsit pingajuanni maanna siuaqqavoq 18-14. Uku unammisut naammassiassannguatsiarmata, uku naammasseriarpata taavalu maanga Maniitsumut aallakaatitsiartorsinnaanitsinnut iluaqutaaqisumik aningaasaliisut ilisarnaataat takutillatsiarsinnarlugit taava arnat unamminerat malinnaaffigilaarumaarparput. Ole Egon Møllerip illuatungaanerugakkani iluatsinngilaa. Tassalu set match ball. 24-14. Match ball. Rafael Rosing arsamik aallartitsivoq. Attack, smasherluaraavippaa. Ulloriaq aamma tassa pikkorissukasiugami. Ulloriaq Berthelsen, AVS Sisimiut. Massakkullu Mads Siegstad. AVS pointinik pissarseqqippoq, 16-24. Johan Singua Kreutzmannip illuatungaanuunga anivoq. Naak. Aajuna. Assip isigisat uataatuinnguan tukkami. Ai. AVS pointinik pissarseqqippoq. Sæt og match ball qasseraartarilernerpaat. Aap, 18-24. Soorlu 15-iminngaanniit. Ai. Suli. Tassalu KTV ajugaavoq. 25-18, 25-21, 25-18. Uku unammisut malinnaaffigereeratsigit imminnut aakkua aalateriffigeqatigiipput. Malittarisassat eqqumiilaarput. Pikanerisarfimmi imminnut qanittuararsuullutik. Sammissinnaallutillu issiaqatigiissinnarlugit tassami corona pillugu malittarisassat eqqumiitsortaqartiterput. Aap. Eqqarsarnartoqarsinnaasut. Aningaasaliisuusut ilisarnaataat takutilaarlugit arnat unamminerat malinnaaffigilissavarput. Tele.gl, Boximik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.